Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntshala morago ka go bua. Selemo. Letlhafula. Mariga. Dikgakologo. Jaanong a re ithuteng mafoko a mangwe a mantšha. Ntshala morago ka go bua. Firikgong. Tlhakole. Mopitlwe. Moranang. Motsheganong. Seetebosigo. Phukwi. Phatwe. Lwetse. Diphalane. Ngwanaitsele. Sedimonthole. Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? A. O nepile. Mme A ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B, kgotsa C? B. O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntshala morago ka go bua. Re mo kgweding efe? A o ka bitsa maina a dikgwedi le a ditlha? Selemo ke go tloga ka Sedimonthole go fitlhelela Tlhakole. Letlhafula ke go tloga ka Mopitlwe go fitlhela ka Motsheganong. Mariga ke go tloga ka Seetebosigo go fitlha ka Phatwe. Dikgakologo ke go tloga ka Lwetse go fitlhela ka Ngwanaitsele. Wa bona go motlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Sala sentle. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti
Re mo kgweding efe?